Жавагьирар играми ватанэгьлияр! Алатай киш юкъуз чна квез Европада виридалайни кьакьан тир хуьр Къурушдал чун мугьман хьайи са йикъан сад лагьай пай къалурнай. Къе, гьуьрметлубур, амай кьвед лагьай паюни чна квез килигун теклифзава. Лугьун герек я, Къурушрин хуьр Кьиблепатан машгьур хуьрерикай сад я. И иер хуьруькай цӀунралди телепередачаяр, тарихдин ктабар кхьенва. Къе чунни Къурушдал фин дуьшуьшдин кар туш. ГьикӀ лагьайтӀа, иниз мугьман хьайи гьар са кас аламатдин, тӀебиатдин иервилин есирда гьатда. Кьуд пад иер тӀебиатди кьунва. Гьамиша аквазвайдини кьилел гатфариз, гатуз, зулузни хъуьтӀуьз жив алай такабурлу дагълар я. Икьван гуьрчегвал авай лезги чилин къужахда яшамиш жезвай гьар садахъ уьмуьрда чӀехи агалкьунар хьун, ам уьмуьрдални чилел ашукь хьун дуьшуьшдин кӀвалах туш. Гьелбетда, гьар девирда Къурушдилай чпихъ уьмуьрдин рекье чӀехи-чӀехи агалкьунар хьайи кьегьалар акъатна. Амма инсан уьмуьрдин шегьре рекье твазвайди муаллим я. Хъсан муаллим хьайила, инсандихъ хъсан гележегни жезвайди я. Чна Къурушдал сейр ийизвай макъамда чал вичи саки зур асирдилай гзаф яз Къурушрин юкьван мектебда аялриз чирвал гайи, 85 йисан яшда авай Жаватов Межид муаллим расалмиш хьана. Уьмуьрдин писни хъсан ва Къурушдал кьве девир акунвай и рехи касдив агатна чун. Салам алейкум, буба. Алейкум ассалам, чӀехи. Куьне вуч це, куьн гьикӀ ава? Хъсан я, пис туш. Хъсан хьуй, хъсан хьуй. Куь шумуд йис я? Зи 85 йис я. 85 йис я? Ав. Куьн квел машгъул тир совет гьукуматда? Зун муаллим я. Я? Ав. Муаллимрихъ язва даим куьн? Я. Куьне вуч тарсар гузва? За биологияр, географияр, родной языкар. Шумуд йиса къене кӀвалахна куьн? 45 йиса кӀвалахна. Агьа. Не и школада. Гьа, и мектебда ма Къурушрин. Ав. Гьа. Квез гьикӀ аквазва Къурушрин хуьре яшамиш хьун? Чун гила паталай атанвайбур я, куьн гзаф 85 йис яшамиш жез, куьн хьун авуна, чӀехи хьана. Агьа. Ахпа квез гьикӀ аквазва ина уьмуьр? Четин тирни гзаф, совет гьукумат четин тир тахьайтӀа алай вахтунда? Четинвилер хьана, вучиз хьанач, четинвилер ава. Транспорт авачир. 1925 лагьай йисалди иниз машинрин рехъ хьанач. Вири балкӀанрилай хуьзвайди. Гъуьр, нафт, кьел, агъур парар. Ну, машинар хьана, регьят хьана чаз, хъсан хьана. Гила хъсан, гила рехъ, гила жемят тӀимил я ма. Ахпа вири алатда хъфизва шегьерриз. Дербентдиз хъфизва, Каспийскдиз хъфизва, Махачкъаладиз хъфизва. Ну, аламайбур инал гьайванрал машгъул я, мал-къара, хеб. Ма хъсан я, пис туш, гьелелиг хъсан я. Хъсан хьуй, хъсан хьуй. Мад квевай вуч лугьуз жеда чи халкьдиз, жемятдиз, куь агъсакъал я чи халкьдин? Къурушрин хуьре цӀийивилер арадал къвезвани? Ина, и хуьре, конечно, ава, ФАП эцигна инал цӀийи. Инал миски ийизва, цӀийи хьанва, миски авайни. Ну, цӀийи миски ийизва гьеле. Ахпа МЧС эцигзава, ина чаз акун жез. Къведайла акуна чаз. Ава, МЧС я. Ну, ихьтин кӀвалахар ава, цӀийивилер ава. Гьуьрметлу буба, квез кьве девир акунвайди я. Куь агъсакъални я чи халкьдин, квез писни хъсан гзаф акунва, уьмуьрдин экуь-цурун куьне гзаф дадмишнава. Куь фикирдалди, алай вахтунда Къурушрин хуьруьз мад вуч лазим я? Инсанрин гьал къулай хьун паталди, шартӀар дегиш хьун паталди. Ма чаз, гьелелиг чаз кӀарас пич чна кузвайди, амма кьацӀурар, ма пишкеяр, кпар кузвай чна. Ну, конечно, чаз хьайитӀа газ хъсан я, хьайитӀа. ТахьайтӀа лугьузва хьи, газ къвез лугьузва иниз, чапӀ туш, жезвай туш чаз. Ну, гьелелиг гьар шей авач. Газ хьайитӀа са кӀус кьван дегиш жеда ма? Ава, хъсан жеда. Агьвал инсанрин. И патак контрактникар ава. Дагълай а пад Азербайжан я. Гьабур гьана контрактникар авазва, гьахьизва. Ну, конечно, хъсан я, пис туш. Заз квехъ чандин сагъвал хьана кӀанзава. Сагъ-саламат хьурай квехъ, Аллагьди гьамиша гьар са кӀвалахда квез къуват гурай, я Аллагь. Сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьуй. Саки 70 йис кьван я Дагъуспара райондин Къурушрин ГЭС-ди жемятдиз экв гуз. Дагълариз экв багъишайди ва и кардик чӀехи пай кутурбурукай сад Азаев Идаят Фарманович я. Ам вич чи арада амачтӀани, адан баркаллу кӀвалахди чи элдиз къуллугъзава. Чаз вичин бубадин уьмуьрдин рекьикай ва и важиблу кӀвалахдикай адан хва Мавлудин Идаятович Азаева са ихтилат-суьгьбет авуна. ГесецикӀин патахъай за лугьуз жезва ихьтин ихтилатар. После войны и хуьре авай тир кьуд крупный колхоз. И колхозан председателри, активди, ина яшамиш жезвай, хуьре яшамиш жезвай инсанри межколхозный совет организоватьна гьа чӀавуз. Ибуру фикириз хьана, фикӀад регьятвал авуна кӀанзаватӀа и хуьре. Ибур атана ихьтин адаз, мыслидиз, чна ина са ГЭС эцигин. Вучиз лагьайтӀа авай ихьтин природный абуру ихтияр гузва гьа ГЭС эцигин патахъай. И активистри сифтезахъ къачуна абуру согласование гьатӀе Махачкалинский контора энергосистемазахъ, сельэнергосистемазахъ. Ахпа ибуру согласование къачуна Министерство сельского хозяйства СССР. Ибуру кьве организацияни гана добро и кӀвалахдиз. Атана килигна, вуч авуна кӀанзава, гьикӀ авуна кӀанзава, гана добро. Особенно Министерство сельского хозяйства СССР-зин лагьана и активистриз, чна квез комплектное оборудованияр гузва и ГЭС эцигин патахъай, куьне эцигин, чна поставлять квез оборудованияр. И кӀвалах решать хьайила кьулухъ и активистар бубади кӀвалахзавай Докузпаринский районда. Амма районда кӀвалахзавай заведующим земельного отдела. Но одновременно гьада гьи межколхоззин ана советда приниматьзавай участие. Один из активистов советда. Районный комитет Докузпаринского района и исполкомди кандидатура чи бубадин с удовольствием одобритьна. Одобритьна, буба хьана председателем межколхозного совета. И хьайила кьулухъ ида форсированно башламишна подготовка эцигин патахъай. И эцигун ГЭС-ин объявитьна ибуру народной стройкой Докузпаринского района. И чӀавуз, помимо и Къурушалай колхозри гузвай куьмекриз килигай, муькуь колхозрани башламишна куьмекар гуз, эцигин патахъай и ГЭС. И мадни трудовые ресурсар ракъуриз башламишна. Идаят Азаевакай лагьайтӀа, шаир чӀалар теснифна. Дагъустандин халкьдин шаир Шагь-Эмир Мурадова кхьей «Дагълара нурар» поэма мектебрин хрестоматийра гьатна. Аялри ам хуралай чириз, поэмадин игитдикай сочиненияр кхьиз башламишна. Шаирди дагълара кьиле физвай дегишвилерал гьейранвал ийизвай, цӀийи уьмуьрдин къагьриманрал дамахзава. Абурукай садни ГЭС-дин руьгь хьайи Идаят Фарманович Азаев я. ЛагьайтӀа жезва, и чӀавуз жегьилар инал кӀвалахзавай Докузпаринский районда активно кьабулзавай ибуру участияр, субботникар организовать ийиз, къванер гъиз, маса кӀвалахар ийиз. А чӀавуз чаз ахьтин техника авайди тушир после войны. Чи основная техника тир лопата, лом и кирка. Ну, гьибуруз килигна, абуру Докузпаринский районда, начиная от Усухчая до Тики-Пиркента, и ГЭС эцигзавай чкадал кьадар рекьер акъудиз башламишна. И рекьер успешно абуру акъудна, и са машин къвезвай рекьер амана. И ГЭС-диз герекзавай гьа чӀавуз трубы 12-метровые, 250-миллиметрового диаметра. И ГЭС хьун патахъай чи дахди организоватьна сифте водонапорный бассейн, са 300 метр цава. Гьа бассейндилай тухвана гьи трубар аваз турбинайриз яд. И турбинаярни установитна абуру гъана австрийский турбинаяр тир, кьве турбина. Мощность и турбинайрин гьар садан 220 киловатт. Кьведа жезва 440 киловатт. Има полностью почти бес жезва и Докузпаринский райондиз. И кӀвалахар ийидай вадеда одновременно и республиканский селэлектроза еке куьмекар ганва и ихтилатрай за кьуьзуь инсанривай хабар кьур. И ГЭС эцигзавайди одновременно и высоковольтный линияр тухуз башламишна ибуру. Къурушдиз гъана абуру, гьи вири хуьрериз тухвана. Тухвана и 51-м году ибуру запускатна и ГЭС. Начало запуска хьанва 51-й годдиз. Зав и ихтилатар авурла, рикӀел тагъана жезвач ихьтин кӀвалах. Гьа чӀавуз базахъ галаз кӀвалахзавай Рыбников Роман Владимирович лугьуз прораб. Пара еке уважение кьабулнавайди и Докузпаринский районда, вичин чирвал аваз, гьи бубадихъ галаз кӀвалахиз, пара еке чухсагъул лугьузва за гьадаз, гьадан хизандиз, ам ина уже яшамиш жезвачтӀани. Идаят Азаеван тӀвар Дагъуспара районда яшлу инсанрин, вирибурун мецел сад хьиз гьуьрметдалди къведа. Жегьилрин ва къвезвай несилрин рикӀелай алат тавун патал адан тӀвар 1991 лагьай йисалай инихъ Къурушрин ГЭС-диз ганва. А йисалай инихъ и ГЭС-дини вичин цӀийи уьмуьр башламиш хъувуна. Инсанри чпиз эбеди гуьмбетар Идаят Фармановича хьиз хкажзавайди я. Къурушрин ГЭС Идаят Фармановичан гуьмбет я. И ГЭС эцигайла кьулухъ зи ГЭС и район обеспечитна экуьнал. И райондилай къейри кьуд хуьруьз Кусарский райондизни эквер подключатна, Азербайджанский автономный ССР-зи. И кӀвалахар хьана ибур до 70-го года пис хьанач. 70-х годах башламишна экв, яд тӀимил авайвилиз килигна пара гуз жезвачир и ГЭС вахъ. Пара совхозар подключать жез башламишна государственной сети энергосистемы. Гьа чӀавалай и 70-й йисалай и ГЭС-ар, малый ГЭС-ар по Юждагу, в основном абур акъвазариз хьана. Но, однако, заз лугьуз кӀанзава, и ГЭС, и Текеперкентский ГЭС анал эцигнава благодаря бывшему работнику и техническому работнику Гасанову Гасану, благодаря гьадан хизандиз, яшамиш жезвай текизал, анда в удивительном порядке и ГЭС сохранитна. В 86-м году и начальник горэлектросетей Эфендиев Феликс Абдурагимович, чаз хъсан таниш инсан я, чи гьуьрмет авай инсан я, ада проявитна инициатива и ГЭС восстановитун патахъай. И ГЭС ада восстановитна полностью, герекзавай кӀвалахар вири авуна, водонапорный башнийрал, гьи къене патай, гьи установкайрал, гьи кӀвалахар авуна, 91-м году чна идан и ГЭС-ан 40-летие отмечатна кӀватӀ хьана. Вири мукьва-кьилийри, в том числе и Феликс Абдурагимовичаваз. Чна гьи кӀватӀ хьанвай чказал 91-м году еке агалкьунар фикирда кьуна, ихтилатар авуна, ахпа чун атана гьа мысльдиз и Курушский ГЭС присвоить имени Азаева Идаят Фармановича. Гьа чӀавалай и ГЭС-диз гьахьтин тӀвар гана, сифте ГЭС, Курушский ГЭС лагьана тӀвар ганвайди, с 91-го года имени Идаят Фармановича. Ну, ГЭС квез акурвал къени ада кӀвалахзава, ада энергосистемадиз гузва энергия, Состояние Малый ГЭС лагьана ахьтин критический туш. За фикирзава, абуру дальнейшем успешно кӀвалахирвал я. Къурушрин хуьруьн тӀебиатдихъ гзаф аламатдин кьетӀенвилер ава. Ина квез емиш алай, бегьердал атанвай са тарни аквадач. Кьуд пад дуьзен, ачух чуьллери ва кьакьан дагълари кьунва. Къурушдал зулуз бегьердал къвезвай затӀарин тӀварар чавай анжах тупӀаралди гьисабиз жеда. Гзафни-гзаф къурушрин ерияр анжах мал-хеб хуьниз кутугайбур я. Гьар са къурушвидихъ авай чуьлда хуьзвай гьайванрин кьадар арандиз куьч хьанвай са бязи чӀехи хуьрера амачирбур я. Чна Къурушдал сейр давамар хъийизва. ГьикӀ ятӀани, яргъай хьиз чаз вичин кайвани ва велед галаз кӀвалин бахчада зегьмет чӀугвазвай са кас акуна. Адет тирвал, салам гана чна, адахъ галаз са итижлу, марагълу суьгьбет авуна. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. ГьикӀ ава куьн? Къуватар хьурай квез. Сагърай, Аллагь куьмек. Вуч хкудзава куьне? Авач, не картуфар хкудзава, стха. Авани цӀи? ЦӀи акьадар хъсан туш, стха. ЦӀи. Шазанав гекъигайла тӀимил ава ма? ТӀимил ава. Гад чӀими хьана. И картуф чуьк гъизвай вахтунда чӀими хьанач. Къурах хьана. Вуч цаз куьне ина? Чна зеленар цазва, чаз ахьтин маса майва затӀ жезваз туш. Са картуфар жезвази. Келемар жезвани? Келемар жезвач ваъ, хъсан жезвачни. Маса ихьтин шей ме авач, стха, чаз цазвай хьтин. Квехъ гьихьтин хизан ава? Заз ава кьуд, кьве гадани кьве руш, стха. Абур гьина, патарал алани, куь патарал? Ва руш тухванва, чӀехи руш тухванва, чӀехи гада армиядиз ава. Кьулан гада Махачкъалада кӀелзава. И матур вичӀи рушни чахъ галаз картуфар хкудиз. Мектебда кӀелзава, гьа? Мектебда кӀелзава. Им куь бахча я ма, чаз аквазвайди? Инар чи бахча я. Куьне гьар йисуз картуфар цаз, я? Гьар йисуз. Маса затӀар тежезвайвиляй, я? Ваъ, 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 гьар йисуз картуфар цаз. Векьер хьанани квез цӀи? Векьер цӀи хьана, векьер цӀи пара хьана, стха. Чуьллерани ава, и кӀватӀнавай векьерни цӀи пара ава. Ава, ава, векьер хьана, стха. Квез гьикӀ кваз, четин яни Къурушдал? Ваъ, чанда, четин хьана мад. Ава чка я ман, жуван диде ватан я. Жув хьанвай, хьанвай, чӀехи хьанвай чка я. Ваъ, ваъ. Куь уьмуьрда анжах са хуьруьн майишатдилай машгъул яни, тахьайтӀа патара кӀвалахиз хквезвани, гьикӀ я? Ваъ, ваъ, патара фена кӀвалахзавайбур ава, гьана кьил хизан. Ина фена хквезвайбур ава, гьинал чпин калер, хипер, гьахьтин шейэр хизив гьинал, чуьнал заниматься. ТахьайтӀа са чуьнални ихьтин заниматься затӀ авач са чаз ихьтин. Чан сагъ хьуй, къуватар хьурай. Сагърай. Аллагь куьмек гуй. Сагърай, сагъ хьуй. Цавал алай цифер хьиз, девирар къвез дегиш жезва. Гьар са йиса къурушвийрин уьмуьрдиз чӀехи цӀийивилер гъизва. Эхиримжи йисара Къурушрин хуьруьз физвай туристрин кьадар гьелбетда гзаф хьанва. Чални са шумудра туристар ина туьш хьана. Иниз атай гьар са мугьмандин рикӀелай алат тийидай сефер хьун паталди хуьре гзаф къулайвилер арадал гъанва. Гьатта хуьруьнвийри мугьманриз балкӀанралди сейрни ийизва. Гьа и кардал машгъулбурукай сад, гьикӀ ятӀани, чални Къурушрин кьилин магьледа расалмиш хьана. Салам алейкум, стха. Ва алейкум. ГьикӀ ава, хъсан зан? Куьн гьина хквезвайди? Зун дагъза. Ана вуч ава квез? Малар, хипер гьанва, югун дагъза. Къе смена хьана, къе дегишарнавази, къе хтанвази. ГьикӀ ава смена квез, йикъаралди акъвазар куьн? Пуд йикъалай, пуд юкъуз сад, пуд юкъуз сад кпӀад. Гьа жуьре кӀватӀ круг къвез ма йикъалди. Квез ми магьледа 15 кас ама. Ми 15 кас аватӀа, пуд къунзин къвез ма тикъар ма тикда. Гьа, куьн нубат-нубат ада? Нубат-нубат ада, машин нубат ада. Ибур куь абур я ма балкӀанар? Биз балкӀанар я. Гьихьтин куьмек жезва квез балкӀанрикай? Ибур алаз хипераз физе, идалай тукӀуна гьайван ахцигин гаваз хуьзе хуьруьз. Хуьруьз гьакӀ гьайванар хуьзе, матуз. Любой кӀвалах жезвач ма инал ибур. Гагь-гагь ибур инал туристрин накъала хьиз физе, ама кататься. Ава ма туристар? Туристарни къвез гьабурухъни гузва, короче. О, балкӀанар хвена кӀанзава, балкӀанар жуваз гъвечӀивал кьулухъ балкӀанар хуш къвез я. Шумуд балкӀан ава квез? АкӀ балкӀанар пара ава. Ну, санал къачур. Вердиш балкӀанар шумуд ава? Вердишбур хуьруьхъ или жувахъ? Квехъ. Захъ? Захъ са вад-ругуд авазва вердишбур. Гила парабур хуьзмач, зун ина хуьзвай са кьвед-пуд кас я, са балкӀамар хуьзвай. Мад абур пара хуьзвач, хуьзватӀани гьакӀ ахъайна вердишар жезвач. За жуваз гьакӀ адна аялар акъала хьиз жуван. Гьабуруз гуз вердишар жез, жувни любители балкӀанрал. Гьафтеда са сефер балкӀанзал акьахда, тур настроение жезва. Кьарай къалурзава лагьай? Вообще гад. КӀасани, хирар жезва? О, хез, куьтӀни жезвач. Нормально, не? Им эркек яни? Ба, дишиз не, эркек гъвечӀи чӀулав жез. ЧӀулав балкӀан. Шумуд йис авай балкӀан има? Идан, амма вад йис, ибур кьведан вад йис я. Гьа кьведан 11, 12 йис, чӀулавдан. Пурар алач хьи квел, абурал? Абур за пурар авудни тухвана кутунзавач ма. Эгер герек хьайитӀа, ваз пурар ягъаза гьисса. Яни са Жеда чага? Жезва, вакъал хьиз жезва. Иншаллагь, гьисса чна ягъаз. Адам даш кьван, гада даш кьван? Ва, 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 за идал акъадар, за идал акъадар. О, ва, куьне яхъ я балкӀан, за амида. Гьа, абур спокойный бур я. Я? Гьуьрметлу ватанэгьлияр, чна Дауд-Пара райондин Къурушрин хуьре чи сейр давамар хъийизва. Гьелбетда, иниз атай югъ зи уьмуьрда виридалайни хъсан, виридалайни садрани рикӀелай алатдай йикъарикай сад язва. Заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлубур, мадни са кӀвалах за кьатӀана, зун сад лагьай сефер Къурушрин хуьруьз атанвайди, амма зи рикӀе гьатай кӀвалахрикай сад, гьелбетда, Къурушрин хуьруьн жемятдин мугьманпересвал, атай гьар са кас пӀузарар милли хъверал алаз рикӀин михьивилерди кьабулнавай язва. ГьакӀ хьайила за гьар са касдиз Къурушрин хуьруьз атуниз теклифзава. Чна чи сейр давамар хъийизва. Ша кван, стха, килиг хъийин кван, агъуз фин кван. Лагьана кӀанда хьи, Къурушрин хуьр гьатта Европада виридалайни кьакьан хуьр ятӀани, ина жемятдин яшайиш паталди чӀехи къулайвилер арадал гъанва. Ина михьивални чимивал авай мектеб кардик ква. Хуьруьн жегьилар паталди чи ватанэгьли Мамед Магарамович Абасова вичин патай спортзал эцигнава. Са гафуналди, жуьреба-жуьре цӀийивилер арадал къвезва. Саки са йис кьван я ина хуьруьн музейни кардик кваз. Гзаф йисара къурушвийри чпин уьмуьрда, майишатда ишлемишай гьар са аманат яндигар хьиз къадирлувилелди хуьзва. Гьелбетда, чунни къе и музейдин мугьманар я. Куьне лагьана, и музей алай вахтунда куьне регьбервал гуз музейдиз, я? Мус ахъайна музей и? И музей чна союз авачир вилик авунай кӀвалах, зун зи юлдаш кӀвалахзавай махчул хьанва, кӀвале хьайила ихьтин куьне шейэр ама. Чна чаз фикирна вучиз чна и кӀвални аваз хьайила чна са ихьтин шей ама. Дальше любой жи хуьруьнвийриз, жи вири лезгияр, жи баяр чуьл махчул хьанатӀа, вучар алатар аватӀа, им тарихза, жи историяза амукьун патал жи тарихза. А им тӀанур я чаз? ТӀанур я. И тӀанур, ама, и тӀанур ам берез са фу чирун патал туширда. Ида хуьрекни ийизва, кӀвалин чимивални гузва, ида хъшимагални, и фуни ийизва, ма, чисто хуьрекарни гьазурна, им ксуьри лугьуз и шей ама, гьада винел эцигзавайди, эцигна са амани хъвегьена, гьина гацӀана, фу за тӀуьна чира хуьрекни, ахпа къаткирзавайди аялар. За икӀ сад лагьай сефер акваз и жуьре тӀанур. Им авайвал хъсан фикир я ма. КӀвале чимивални жеда, са вахтунда тӀанурни жезва. Чимивал, хуьрекни гьазурзава, одновременно фуни чразва, и кӀвале чимивални хуьзва. Куьне ана цель аквазва. Авазва. Мад вуч ихьтин, Къурушрин хуьруьн майишат как Къуруш, гьа, авазва, Къурушрин, има цель лагьана, има, а берез, основной има ниси хуьзвайди, ма чна ниси хуьзвайди. Но има а берез как къаб я, посуда ишлемишзава. Ида нисияр, некерни цазвай андаз. И хъфиз хсябериз и чувалар, абур туна удобный шей я, ма хтуна тӀалатӀ ракьун къапар авачир, мад куьз авачир, чи основной хипе къанар тежи, абур малдарар тир. ГьакӀ кӀвалахзава махчур. Ибур непосредственно чи атрибутар я: чубан, бармак, япунжа, ила, тӀа, лаш ана. Синияр аквазва. Абур. Ибур хуьре кӀвалин абур, вири кӀвалинбур абур. Ибур гъилик, зи гъилин кӀвалах я, ибурни авунвай гъилин кӀвалах. Иб зи эмез лума, эмел вучна, баз ваха, балаха. Ну, абур яни сад а патана авазва. И сят аламат тир жуьре туькӀуьрнавай, сят хьиз къене чукӀул. И ама, им гьабурузни, ама ишкилар, алай девирзан тишма, абур. Ма ибур самовар, чахрар, ибур алай вахтунда чи чахрар виридаз юлдаш кӀвалахзавай, ятӀа кас ятӀа, йис фикӀ язатӀа, чахра фикӀ ийизватӀа, гам хъаза, хазавал, рухнава, халичанава одновременно. Ибур чаз терезар. Терезар я берез, терезар я берез. Има машраф ваз эгена акуна чизватӀа и вопрос. Ва и вуч я? Има чи хипе куьчери, ам жувай санат. Има азербайжан хъшлахриз аназ. Ида вири кӀвалин, постельный абур, вири туна, ибур кьвед жезвайди. БалкӀанрал, яцарал эцигна, и куьчедал хъфизва. Им пурарин егьер чалуз, им пурариз эцигзавай шей. Иман пурарин гьебге ида, пурарин гьебге лугьузва абуруз. Ну, ибурукай акаярда заваз лугьуз лугьун, целый сят рази зава и кӀвалахар объяснить. Ма кас ма жи вирида чизва, ама жи регьбер тха кас я. Инихъ чаз вуч акваз, шу фикир килиг кван? Инихъ чаз небур гьабур. Квас, ада заваз лугьуз, идаз тӀвар лугьузва. Ида абуруз чибур бар, литер абур изама. Я дегьен йис акана ман, ам эцигна чилел заваз лугьуз ада функция вуч ятӀа. Ида трамбоватьзавайди. Удобный шей я, литер абур, или пунчиз абур ийизвай лугьуз, трамбовка авун патал. Има пемпе лугьуз. Вуч? И шей, аку, пемпе ахьтин специальный станок авазва, йис кек амзун чна икӀ. Ам специальный ромбик тиша авазва, смераман адаз чи йис яна ударом. Йис ам пемпе яна живондаз полностью. Ибур шаламариз, карасан жибериз, им чира, има кӀаранда, цӀивинзин уьтуь. ЦӀивинзин уьтуь. Ибур кавчаяр, абур, ибур ма балкӀанра кӀвачериз язава, хавар лугьузва, абур чна балкӀанра кӀвачер хтӀазва, абур. Масабур спиртдавал. Ибур цӀурун къапар, хъенчӀ къапар. Гьам къванцик ибарат хьанва шей я, я кьенва жувак, гьам интерес хьанва жува ма. Не, има улитка, вроде улитка образовать, улитка. Шикъинти. Къене ма? Шикъинти аквазва? Шикъинти. Мад раз ибураз переход хьанатӀа, не, има ракушка. Ракушка кӀанзава, еке ракушка я, образовать хьанва. Абур вири са кьадар инал абур совет гьукуматдин шейэр, магнитофонар, приёмникар, радиояр, шейэр. Ам чи цанар цана, цанар ма. Ахпа и последний процедура ксурла авал къуси гарал кизаян, квагъвичи цӀуцӀуьяр абур хкатун патал. Гарал ийизвайди. Им кавали абуруз. Кавали. Ибур кавали. Абур алухъди мад. Ибур куьнеда вахтара алатар я, гьажбар ибур. Ругунар лугьузва. Ругунар, ругунар. Ругунар. Ругунар ма вучиз ма, ругунар кӀвалах вучиз вижиз. Абур яцарик кутуна? Четверар. Четверар лагьана, это четвер, гьакӀан случайно, ам тушма, има русский единица измерения, четвер. Са четвер 3,8 жидкость литр. Мы сейчас барли авун, а гъвечӀи ибур аваз 30. Гьада ёмкость, это пяти-, шести-четверовые. ГьакӀ алцумзава ма жидкостар. ГъвечӀи ибур нава анал са бойлу гъвечӀизва. Ибур гъилин регъвери. Амма санал къвезвани туристар? Ава, ава, гьат, амма яваш ихьтин еке реклама матуз авунвач гьелелиг. Ну, а так сара килигзава. Йис хьанва гьелелиг, йис, где-то, ну, и ноябрь, декабрь варцар чаз махчул хьайи чаз ибур гавадарди, инлан чна шей. Ибур жи ма лап къве будущий поколениез чахара вуч лагьай шей, йис фикӀ яз лагьана, гъал фикӀ ийизвай чахаразал. ГьикӀ кӀвалахар чир хьун патал жи фикирда атана чна гьабур кӀвалах. Куь фикир сагърай, саламат хьурай, квехъ кӀвалахдай агалкьунар хьурай, чун гзаф шад я. Куьне и саягъда. Жи лезгийрин, жи вири халкьарин, жи абурун ава абуру. Ну, авачир са бязи шейэр мад хъийиз, кӀватӀ хъийиз, зегьмет цваз. Единственный кӀватӀ ма, на са кӀвалах ма, маса ихьтин чисто гьибур амукьай патал кӀвалах, ихьтин са маса чунизни фикир авачиз. Хьурай, саламат хьурай куь, я Аллагь. И саягъда жи бубайрилай агакьнавай алатар хуьзвай кӀанивилелди. Эхь, чна хвена кӀанда тушни. Ма икӀ ма хуьруьн кӀвале, действительно, исятда жи хуьруьн аялар хьи. Парабуруз и шейэрин тӀварар чизвач къалурун вуч ятӀа. Чахра вуч лагьай, я гам, агъварар, гьи агъвариз, ша мад са ихтилат майрал. Гьи агъвариз шими шей ава. Агъвар, ибур агъварар, ибур чеб настоящий агъварар. Ибур уьнуьгар. Им йикъез лаш. Йикъез лаш. Ида гьар са андал чи тӀвар ала. Гьабур чизвач сада са. Цел парабуруз са хуьруьн, жи хуьруьнбуруз цел чизвач. Са жуьре кьван абуруз чизва, а жегьил абуруз. Ида ништи идахъ юкьва гамай хьанатӀа? Има йикъез лаш лугьуз идаз, йикъез. Идаз язасти шириш язасти, им полный урлукълух си, шириш какани гъуьре кадарна, има зун тун петел никсан тфил. Гьар вишни са алан абур ава, ма гьар са кӀвалах вичин секрет абур ава. Сирер. Сирер. Ам аялдир кьеб я гьабуруз. Алай девирда гзафбур къулай шартӀарин суракьда аваз, хайи мулкар ялгъуз туна гъурбатдиз рекье гьатзава. Им залан дерт я. Къе Къурушдал яшамиш жезвай гьар са къурушвиди бубайрин чилиз, хайи халкьдин тарихдиз ва багъри хуьруьз авай вафалувал къалурзава. Им са чӀехи кьегьалвал я лагьайтӀани, чун ягъалмиш жедач. Играми ватанэгьлияр, лугьун герек я, къурушрин хуьре хьайи са югъ зи уьмуьрдин аламатдин легьзейри вацӀайди хьана. Ша, буюр Къурушдал, куь гьар сад мугьман хьунал къурушвияр гзаф шад я.